Республикӕйы кинологтӕ архайдтой Ростовы цы ерыстӕ цыдис, уым. Ӕгас Уӕрӕсейӕ уырдӕм ӕрӕмбырд сты, куыйты цӕстӕнгас ӕрмӕст фӕкастӕй дӕр чи мбары, уыдон. Фӕлӕ дзы ирон дӕсныйӕн ӕмбал нӕ уыд. Бавдӕлд ӕмӕ се ппӕты дӕр амбылдта. Йе стыр ӕнтыстыты йын зынгӕ ӕххуыс фӕцис йӕ цыппӕркъахыг хӕлар. Ныртӕккӕ фӕстӕмӕ Цхинвалмӕ сыздӕхтысты. Иннӕты хсӕн куыд фесгуыхтысты, уый радзырдтой паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы уацхӕсджытӕн. Сӕ ист кадртӕй сын спайда кодтам, уымӕн ӕмӕ дыууӕ хӕлары хорзӕхы тыххӕй сымах дӕр хъуамӕ базонат. Белорусси, Абхази, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрадты 30 командӕйы уӕнгтӕ Ростовы ерыс кодтой кинологон арӕхстдзинадӕй. Хӕрзахуыр куыйты размӕ хастой бирӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Сӕ иу, зӕгъӕм, рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ, кӕнӕ та ӕхсӕнгӕрзтӕ ссарын. Сӕрмагонд хыгъды ӕвзыгъддӕр разындысты Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Республикӕйы милицӕйы лейтенант Тулойты Георгий ӕмӕ йӕ куыдз Арзайӕн дзымбал нӕ разынд. Саккаг сын кодтой сӕрмагонд майдан ӕмӕ диплом. На самом деле тынг стыр пайда Изоткозник астын равдисын пайда Произведение сейчас бирӕ там хӕздӕр что уже уже азунам что шипиш туса йӕхӕдӕг зӕнунау йохӕ ныртӕдын куыннӕ баззавӕд гӕнӕн мӕ сӕрвайын Реально тынг зӕр Ройсом работы совден мӕ изӕрӕхсӕзмӕ кӕныс жима мускамай биродимӕ ничего Мӕнӕ сурыс мӕнӕ, ой мӕнӕ сӕрхитӕг сӕумӕ нимбор. Нӕ, зӕгъун мӕ сӕмӕй куы бомборыг кӕнай мӕ сӕмӕй куы сбодас, сӕдӕ куыд фӕнды офтӕ. Георгий йӕ хъилхъус хӕлар Арзаимӕ иумӕ кусынц ныр цыппар мӕйы. Цуанон куыдзы самал кодтой Ростовы, йӕ агурыны дӕсныйад фӕбӕрзонддӕр кодта Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады Ростовы фӕдагурӕн скъолайы. Куыдзы ахуыр кодтой рӕмудзӕн ӕрмӕджыты ӕхсӕнгӕрзтӕ ӕмӕ нӕмгуытӕ агурыныл. Уыцы скъоламӕ Хуссар Ирыстоны милицӕйы сӕрмагонд къорды кусджытӕ фыццаг хатт нӕ ацыдысты. Ахӕм ӕмахуыртӕ аразын бантыст Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрадты ӕмгуыстады бадзырды бындурыл. Республикӕйы кад хъахъхъӕныныл милицӕйы къордтӕ кусынц 2010 азӕй фӕстӕмӕ. Уыцы аз равзӕрд барадхъахъхъӕнӕн сӕрмагонд нысаниуӕгимӕ службӕйы кинологон къорд дӕр. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.